Sang Prabu Nengah kena mangkin titiang maosang, pamargin Ida Sang Hyang Astapaka irika ring Indraloka. Né mangkin lanturang titiang raris maosang, Ida Sang Prabu Ida Dalem Waturéngong. Dadiannya teka tan penang pakayunan Ida Dalem Waturéngong mangkin, Déwa Ratu Agung. Dadiannya jaga sek bingung raris kayun Ida. Rawuh ring paseban. Mangkin raris Ida Dalem Waturéngong rawuh anggan Ida irika ring balé paseban puri. Oh, margin Ida Dalem Waturéngong mrika ring balé paseban. Saha kairing raris antuk para pepatih Idané. Nénten purun. Matur sami. Dadiannya teka maka sami raris para patih Idané. Nénten purun jaga matur ring linggih Ida Sang Prabu. Duaning matur santi-santi. Dadiannya teka maka sami naneng Ida Sang Prabu karayaning ring para patih Idané. Déwa Ratu Agung. Yén mungguing raris tata wedanan Ida Sang Prabu jeg teka uceng rem-rem wedanan Ida. Yéning teka pangiang titiang raris. Ida wedanan Ida Sang Prabu Ida Dalem Watu. Satwi naluya sakadi sinar Ida Sang Hyang Surya sané nénten punika malih sadaya ngawetuang. Apan sué pisan Ida Sang Prabu Lanang nénten mrasidayang antuk ngamedalang pangandika né mangkin minab napi sané ngawinayang ngawitin raris Ida ngruntuhang pangandika. Paman yang makejang. Runtuh pawecanan Ida Dalem Watu Réndra. Kadulurin raris antuk pikayunan Ida sané sedih sungkawa. Uduh, paman, paman, parekan gelah ajak makejang, paman. Di tambengan buka jani, ada nyén teka buat baos manira. Bagusang pesan yén anaké buka paman, yén anak paman. Abang sareng sami. Yén tumakrana dadi bupati, pang nyén anaké buka I Déwa paman, para baudanda tanda mati gerah ajak makejang, pang saja nyén anaké buka paman. Uduh, paman, paman patih kaya. Pang nyén anaké buka I Déwa pedas nawang. Sing krana dadi sungsut kayun gelah buka jani. Mapan gelah mirengang orta nyén paman. Ida Dang Hyang sedada nyumbungan raga. Ning ngranayang dadi sungsut kayun gelah buka jani paman. Paman, buina gelah mirengang orta, Ida Dang Hyang Astapaka dadi jit nyomongang raga, kéto dadi kapiran paman, paman. Ulian gedé kayun Ida Dang Hyang Astapaka. Nyumbungang raga, nyapa kadi aku, marasa tekéning Idané pradnyan, marasa tekéning akéh madué kauningan. Kocap weruh swarga. Nah, buina dadi amoh anaké ulah masih mirengang paman. Kocap Ida Dang Hyang Astapaka dadi uning koné Ida ka swarga, paman. Lintang kelep dadi sastra. Buina sing pelih nyén banira pun mirengang paman. Ida Sang Maraga Wiguna, Ida Dang Hyang Astapaka, kelep pisan Ida ring indik daging-daging sastra agama. Ngerti osah kayun mami. Mapan buku akéh nyén murti sané kapiregiang ban manira. Duh, kranané dadi jeg rasa sangsaya nyén kayun gelah paman. Napi Duh, Paman, Paman Parapati lah ajak makejang. Sawiréh muwakita nyén parilaksanan. Kéngkén apetné, kéngkén dayané, kéngkén carané ané jani nibakin sawiréh pidabdab Ida Dang Hyang Astapaka nyapa kadi aku.